Apa tadi? Elok ka sawah ko aja jadi YouTube, jadi YouTube tugi. Payah barok jadi YouTuber tu. Susah berharap sama YouTube. Makan ko aja payah. Ah, untuk makan tu payah. Ni suasana mau menuju ke ladang Medi Brownie. Hai, barasiah. Oi, kalau sudah sungai, cukup sungai, barasiah. Halo. Samo YouTuber. Welcome back to my channel. Jangan lupa. Jangan, kalau lah, ulang lagi. Halo guys, welcome back to my channel. Kembali lagi di channel Raf Brembo. Medi Brownie. Mau lihat keseharian Medi Brownie? Nah, inilah mau menuju ke ladang Medi Brownie. Atu. Karupuak nasi. Atu caliak uni-uni nan ka sawah tu. Uni-uni ka sawah. Jangan dikira hasil pencarian Medi itu dari YouTube aja. Kok ka ladang, kok. Ah, ini namanya ke ladang Medi Brownie. Ah, tu nyo. Halo. Hai. Pungguang aja. Pungguang aja. Aduh. Jan kecek sanang YouTube ko. Kecek jo kayo jo YouTube ko. Ah, tak kako lah usaho tu. Baranti di YouTube lai. Hah? Ka sawah ko, ah. Apa tadi? Elok ka sawah ko aja jadi YouTube, jadi YouTube tugi. Payah barok jadi YouTuber tu. Susah berharap sama YouTube. Makan ko aja payah. Ah, untuk makan tu payah. Ni suasana mau menuju ke ladang Medi Brownie. Ah, tu Medi Brownie. Hai. Ah, tu pondok den tu, nampak dek ang. Hah? Tu ah, pondok tu ah. Pondok tu. Iyo. Lah bara lamo baladang ko? Dah. Ladang dari tahun 2016. Iyo, 16, 17, 18, 20 lah. Awak urang susah dan. Ah, urang susah. Jadi, walaupun awak ndak bisa jadi anak nan elok, awak jadi ayah nan elok. Ah. Iyo, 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 iyo. Sangko urang dari YouTube. Ah, itulah pemandang. Ah, ko lokasi menuju ke ladang Medi Brownie. YouTuber solusi utang. Ah, tarompa, se tarompa Japang ah. Ah, oto se ndak bisa masuak ka dalam ladang ko doh. Itu se nasi bungkuih bali ah. Bara sabungkuih tu dah. Ah. Lauak panggang. Sambal lauak panggang tigo. Karupuak tigo. 10.000. Berarti tigo bungkuih 30.000 berarti tu. Utang lo itu. Keceknyo sanang jadi YouTuber tu. Aduh. Ko sampingan ko. Kalau ka jadi YouTuber, baranti jadi YouTuber, lok ka ladang ko. Ah, ka ladang ah. Ambo habih channel YouTube tu, habih sampai 10 channel, ndak berhasil tu. Ndak berhasil tu. Ndak. Jadi sampai berhasil baa caro eh? Sampai berhasil tu konsisten, jalehan tema awak, leh hobi-hobi nan jalehan, yang penting tampek penyimpanan video. Ah, tempat penyimpanan video, guys. Aku. Pondok Medi Brownie. Ado tim solusi utang di situ. Ah, penasaran? Ah, tunggu lu deh. Basaba dulu sabanta. Matian lah. Ha. Ado kameramen, eh. Kameramen ka ladang. Ko ladang a namonyo ko dah? Ladang jaguang. Siap panen. September tanggal 30 ko jo. Di tahun 2009 di bumi Minang, gampo tarjadi kanai nagari sakuliliang. Pulanglah parantau, dakeknyo jauah, Minang ditimpo karusuahan. Pujuaklah tangih urang nagari tuan. Aia mato tak kunjuang kariang. Aduh. Hah? Ah, tibo di base camp solusi utang, ah. Ah, yo, ah, ko bini Young Black, ah. Ah, ko bini Young Black, kecek. Namo Kucini. Namonyo Kucini. Ah, yo. Namonyo tu, tu? Ma tu, Ajo Black tu. Hai. Ajo Black. Hai, hai. Hai. Ah. Aduh. Tibo awak di base camp Medi solusi utang. Medi Brownie. Ah. Aduh. Alah, alah, ndak aneh. Aduh. Berhenti jadi YouTuber deh. Ah. Jadi YouTuber, yo. Ah, saboy. Weh, padan ko Ji balaso nah, Ji. Yo. Dia makan undang apa lapar je, apa dia lah. Lasuah lu mandang siko. Mana lasuah pula? Tangiang September tanggal 30 ko jo. Di tahun 2009.